Nous sommes restés 20 ans ensemble. En 2004, il nous a quittés, mais pas vraiment. Son œuvre est bien vivante. La transmission se fait, on l'étudie, on le chante, on l'écoute, on le visite et on le regarde. Effectivement, nous nous souvenons. Toulouse n'est pas ingrate, Toulouse est fidèle comme Claude lui-même a été fidèle à sa ville. Il a porté le nom et le renom de Toulouse très très loin, plus loin que n'importe qui. C'est pas pour rien que l'affiche qui met en place et met en valeur cette photo de Claude soit à deux pas de la Garonne, parce qu'il a chanté la Garonne, et puis la Garonne c'est une part essentielle de notre identité, de la géographie et de l'histoire de la ville. Quand vous pensez à Claude Nougaro, vous pensez à quelle chanson ? Je dirais Armstrong, c'est une des premières chansons que j'ai appris à l'école. Est-ce que vous pourriez nous la chanter ? Bien sûr. Bien sûr. Armstrong, je ne suis pas noir, je suis blanc de peau. Quand on veut chanter l'espoir, il manque de peau. Coupé. Oui, mais les paroles... Oh, Toulouse.